Gampi taudawh a pianna nidang la-in Kalzang khua ah lo pawi dingin inn khatte in tha a cial hi. Tua ni-in khuapi guah zu in huih le guah kipei gawp a buk sungah ta zo loin pawlkhat lo lai-a hualsing keuheng sung khatah a bu uh hi. Tua hualsing huihpi in hek gawpin puka tua sunga om pasal nga le numei nih a si khin pah hi. Tua laitakin Kalzang mite in a khuanawl mual Lengkawl mun a cihna ah vaikuan vaiciah khempeuh a kingak uh hi. Tua munah a tung masasate a cim loh nadingin luaizang mahmah khat vawh uh a, nungak tangvalte a tung masasa a kiluai uh hi. Ni khat ni ciangin tua Kawlmun pan numei khat hing mana khuazangpi in ni sagih sung tangcim khuang le zam tawh a zon uh hang a mu kei uh hi. Tua khit zawh zan khat ciangin numei khat in mang mana tua numeinu na muh nop uh leh vok hong gawh in zu hong lup unla tuibuk zagam khawng hong pia le uh teh a omna hong hilh nung ci-in a kihilh hi. Tua thu a kitheih ciang khuamite in vaihawm uh a, tua numeinu mang sunga kihilh bangin gam sungah kuan in a vaikhak teng a puak uh leh tua numeinu mangmat khit ni kua ni ciangin a hing mahin a ciah kik takpi hi. Tua ciangin tua numeinu in kei pen nong muh loh uh hang nong zonzon lai khawng un khuataw tuanlui tung kenlak khawngah ka om a, kong hopihpih hangin nong dawng nuam kei uh hi. A mu in zong nong kineih kei uh hi. Kei pen khuanga in ka kapkap hi ci-in a gen hi. Amah a mante pen tua hualsing keu denlupte dawisuak a, tuate hong mat ka hi hi a ci hi. Hong mat sungin an nek luat lah om kei in gilkial luat lah om kei, nop mahmah lel hi a ci hi. Nong zonzon lai un kong paupihnate nong dawn theih loh uh ciangin khuanga in ka kahkah leh tua hong mante in nang a ciah kik thei lai ding na hih ciangin va ciah kik inla, tua kipan khat guak nih guak vai hong kuan kei un. Pasal na mat uh ciangin gam sung mual khatah tau hong dawh unla voktal khat go in tua tau tungah a sa namkim nong pia ding uh hi. Nong piak loh teng uh zong innah na ciahpih thei kei ding uh a, gam sungah na ne khin ding uh hi. Tua banah tuu hei tem salung sailungtang phit hi teng nong pia ding uh hi a ci hi. Numei na mat uh ciangin tua kong gensa teng banah za le zabelte pawl a kimin nong puak ding uh a, nong pia ding uh hi ci-in hong vaikhak khit ciangin ka nik ka puan teng hong pia kik a, kong ciah thei hi ci-in a gen hi. Tua pan kipan gampi thoihna, gampi taudawhna cih hong piangkhia a, numei ahi zongin pasal ahi zongin a hing man, a hing nat khawng a om ciang dawi sasiampite in gamnat ci-in hih thute a bulphuh uh hi.